Juri ko, tihiñaग nama video re ape koge aling pate johar. To juri ko nana pe, nel diling tena na torang, okon owa re mini pe kaji tena na. To ne juri ko nel tiye pir diye tena na. Ne nepa juri ko tabu gamai tana isu jor sol tabu nele pe. Na tana, nele tan ge ape isu ko hoya te gamai tana na. To juri ko ne barsing gan hobayana na. Isu lagatar gamai tana, to juri ko na tana Bohorda ling huju lena. Mobile bai ente na, kaji le redo bank re joko paiti tai kina jai pi abu nana buri honi na, to ena, to ena account re poisa tai kina, ena claim lagi ling huju le kina. To isu lomba process hisab te nang bank re ling huju lena tayu. To bank re huju kate re paiti ka hoba kan gana, to isu jili process na abu ena aya te kabu ada te kina, to joka joka na ko eto di kira kena joka bu iye tena, to ar joka no paiti mena na, to nele tana bu time ulo te diye na, to hoba tana chika wa tan te, to juri ko ne ke ni tana puri isu to gamai tana jor sol nele tana pena ne pa. Ne ka juri ko nele tana hoyo te gamai tana na tabu ne. Isu sokto yo juri ko. To hoyo to kom no dara ge na, gamai ge pura tabu na, ne ka bu nele tana ne. Isu sokto gamai tana. To juri ko tola ha, nen vlog re continue ten pe chumu gari gamai tan te anai deka pe juri ko. To thik gea tola tobe. Ne juri ko neya do na Jhore hato tana kaji le redo gurubar sen hobaoa. To Bohorda pate do na gama gama ge hiju bayan te nade joka market torsa ba tana na. Jachi sasang masala ko tabu banuа, to ena hisab te na. To juri ko pura do na kañ dekha diye tena nen hato do na chikate gama ka tena baniye ka dao tena na lochor pochor dhara ge ar bhido sokto bhido kana na. To ne nika bu nel di tena utu hato ko ne nika ko hato kana ne nika ko bhidba kan ge juri ko ne nika ko nele tena na. Ne mula ko odong tena ne kore. To ne nika juri ko nele tan ge abu. Mula ko sokto ko odong kada. To ne nika nel di ten ge abu. To aya pan pa ko nel diye ne. Aro chena ko odong kada na. To nele tan ge abu ne ena kore. Nende do kundri ko odong akada. To ne nepa bu nele tan ge ne ko isu sokto ho ko bhide kena juri ko bu nel diye ko tan ge. To ne ne kore na utu ko iye kore na to karla na tabo desi wala karla kana ne to. To ne ne bilati bu hat re bu nel diye to isu repe leka juri ko ni te do na tabo kom dam na 40 taka kilo ena hisab te isu sokto bhid na aling uling line kena. To dola tobe. Hello juri ko, tising do na dosar din tena. To hola video na kabu muchad led geya, hola enka ge na party ko dan ge bank party ling sen lena te joka mobile bai ko. Te neta hat opa ling jina. Nubo ena ling enka tege juri ko gama kede gama kede hola na gota hora tingu ba hoba yana. To ena hisab te hola video ka muchad lena juri ko, to tising nel ge na ling sen ro ling seno tana chika ge na. Juri ko na en bank rea problem ge kaji do isu pura process na misete adan ge abu jan party, mane official party ko na misete abu kaku udu abu je nia document ko dorkara hana ko chi hana ko miet miet ko kaji tene je nia oi pe hane ta hana oi pe na ena bad last ar na ko metai tene jokan online kete hiju mena nade ko meta linya. To ena juri ko na meta linya Jana Seva Kendra ko ling kuli wa ked ko enku na kako dayet tene na kako kaji diyet tene. To okoy ko pe adan re joka comment no kate kaji pe na ja chi en jai ho death akana eniya poisa claim lagid te na okon okon process na pe adan re do, joda no aling pe comment te. To ene enka juri ko ena bad re ene te hat opa ling hiju ena na. To thik geya. To hola video kaling muchad le nyudu tene siling jokana information leka ling em no apia. Judi okoy ko pe adan re do na ena hisab te. To thik geya, nen video do nade go muchad. Nen channel re judi pe nama ge do nen channel subscribe no tape, juri gati ko ta pura to pura share pe, ar comment kete kaji pe na nen video ko chilke pe adai tana. Thik geya juri ko, saben ko gali pate johar.